Nyob zoo kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no yog ib hnub kuv yuav taug kev tuaj mus pem ib tug kwv tij na, es kuv tuaj txog no es muaj ib tsob me txiv ntxhais na, cov txiv ntxhais no yog txiv ntxhais qus na. Cov txiv ntxhais no ib txwm muaj nyob los lawm, hnov tej laus tias txooj no twb yog ze yog 200 tawm xyoo los no lawm. Loj kawg nkaus li thiab lub hauv paus no. Lub hauv paus no yog muaj plaub tug li puag na, sib puag tuav tes ntshai thiaj li puag tom tas na. Saib li no xwb lub hauv paus yeej loj kawg na. Nyob rau peb teb chaws no no tsis tshua muaj cov ntoo loj loj li no lawm. Yus pom ib tsob ntoo loj loj li no mas yus hnov mus txog lub hauv paus mas yuav laj ntxiag xwb. Nws cov ceg saum no yog txog lub sij hawm txi txiv na, txi txiv tsis muaj ib leej twg yuav mus de tau nws cov txiv los noj na. Nyob rau teb chaws ntawm no yog cov kwv tij puab yib lawv yuav de txiv noj lawv tuaj nyob hauv lub hauv paus ntoo no no rauv taws tos, yog tias ib hmo cua loj loj no mas cov txiv nws thiaj poob tau los yus thiaj khaws tau xwb na. Yog tias nce mus saum de nws cov txiv ces yeej de tsis laib noj li os. Nws lub hauv paus yeej loj kawg nkaus, yeej ntxoov tag nrho lub pas roob ntawm no lawm ntag. Yog tias yus ntov tsob ntoo no lub hauv paus coj mus muag yeej los nyiaj ntau kawg nkaus. Hnov tias lub hauv paus ntoo no no lawv twb muab li 40 lab lawm tab sis nws tsis muag no, tus tswv ntoo tsis muag no. Kuv hnov tias muaj txooj ntoo loj tag npaum no es kuv txhob txwm tuaj saib thiab tuaj thaij rau peb sawv daws tau saib. Cov no yog txiv ntxhais qus na, cov txiv ntxhais qus ib txwm nyob pem hav zoov nyob pem ib txwm muaj na. Lub sij hawm tshav ntuj kub kub yus tuaj dhau kev tuaj mus mas yus txog ntoo ntawm no yus twb xav theem thiab xav so ib me tsam tej, vim ntxoov ntxoov thiab nws muaj cua laj laj cua tuaj. Nws cov ceg saum no ntau heev, cov ceg saum no yeej ntau kawg nkaus, yeej loj thiab dav thiab ntxoov tag nrho lub roob ntawm no ntag. Saib tus ntoo no yeej yiag kawg nkaus thiab ntev thiab. Lub paus ntoo no nws yeej yiag thiab nws loj heev. Saib mus rau saum ceg mas yus ntsia mas zoo li ntsia saum ntuj xwb. Cua yeej tuaj laj ntxiag. Tus sij hawm txi txiv mas txi txiv ntau heev. Los txog ntawm no kuv yuav los hais txog tsob me ntoo txiv neeb ntawm no. Kuv tuaj mus saib kwv tij pem no hnov ib tug kwv tij hais tias tsob ntoo txiv neeb ntawm no ib tug kwv tij Hmoob nws yuav muab muag tawm los mus no. Kuv hnub no txhob txwm tuaj saib saib yog tias nws muab muag tawm no es nrog nws yuav no, yog tias haum tus nqi pheej yig no muab nrog nws yuav tso tso tseg coj los ua rooj ua tog tej no. Cov ntoo txiv neeb ntawm no yog cov ntoo zoo heev, yeej tsis tshwm kab li. Yog tias yuav muab coj los ua rooj tog yeej liab pais ploog thiab xwb. Cov ntoo txiv neeb no cov txiv mas noj qaub qaub tiam sis cov txiv mas noj tsis tsw hav na. Tus kwv tij no hais tias yog tias twb saib haum lub nqi no mas nws yuav muag no, tab sis kuv saib hnub no kuv coj ib tug kwv tij thiab wb tuaj saib thiab yog tias haum lub nqi nrog nws yuav coj mus tso tseg yus coj los ua rooj ua tog thiab coj mus ua tej yam muaj nuj nqis siv, nws kuj zoo heev yog tias nws muag tus nqi haum na. Tus kwv tij no coj kuv tuaj saib na. Lub hauv paus ntoo nws kuj yog loj kawg nkaus lawm thiab, thiab ntev yog ntev li 15 mev na. Lub hauv paus loj tsis paub yog loj li cas lawm, nws loj zaum li peb tus puag tsis tas na. Cia tuaj saib muaj ntsis nyob ze no ib lub hav kwj deg thiab saib, ntshe yus ntov los mus ntshe yuav poob rau qhov kwj deg lawm, ntshe yuav tsis yuav tsis tshee li, ntshe ib pliag saib ib pliag saib ntshe yuav los mus tsev puam lauj, ntshe tsis yuav, yuav ntshe yuav poob mus rau nram kwj deg, yuav laj laj ngom li thiab laj kwv mus rau pem kev tsheb li ntshe. Lam tuaj thaij zoo li no xwb, lwm zaug muaj caij muaj nyoog kuv mam mus thaij rau peb sawv daws tau saib dua, nyob zoo sawv daws nawb.